Bienvenido a esta sesión cuántica para eliminar la culpa y conectar con tu verdadero poder. Este instante es tu puerta de regreso a ti. Aquí uniremos la visualización intencionada, la respiración profunda, la autosugestión guiada y la vibración de ondas para sintonizar la frecuencia creadora que modela tu realidad interior desde adentro. Adopta ahora la posición más cómoda para ti, sentado, recostado, como lo sientas, y comienza a respirar lenta y profundamente, como si cada inhalación abriera espacio y cada exhalación soltara el peso de la culpa que ya no te pertenece. A partir de este momento, cada palabra que escuches debes verte, sentirte y experimentarte viviéndola en primera persona, como si ya fuera parte de tu vida. Deja que la visualización genere una imagen viva, nítida y cálida, que vibra en todo tu cuerpo y te devuelve la sensación simple y poderosa de ser suficiente. Permite que la respiración, la autosugestión y la vibración de ondas trabajen juntas para anclar esta nueva información a nivel celular, neuronal, energético y cuántico, instalando en tu interior la memoria de tu inocencia esencial y la confianza para elegirte. Es imprescindible que sigas estas indicaciones con atención plena. Si no respiras con profundidad, si no visualizas con intención y no dejas que tu cuerpo vibre con cada frase, la sesión no podrá desplegar su efecto transformador. Y recuerda, si en algún momento te duermes, no pasa nada, siempre que al quedarte dormido, estés respirando profundamente, relajado y envuelto en las imágenes y las sugestiones. Tu cuerpo seguirá integrándolo desde la calma, permitiendo que el proceso continúe en lo profundo. Si lo necesitas, pausa aquí y repite esta introducción antes de avanzar. Ahora solo queda disfrutar, cerrar los ojos y dejarte llevar. Y cuando sientas el beneficio, comparte esta experiencia con tus seres queridos, familia y amigos, para que ellos también puedan soltar la culpa y recordar su verdadero poder. Respira y comenzamos. Gracias por darme la oportunidad de soltar la culpa que no me pertenece y de recordar con claridad luminosa que mi vida está hecha para crecer, crear, amar y elegir con firmeza lo que me honra. Hoy suelto para siempre la tiranía de la culpa y reclamo con valentía mi verdadero poder, vivo en mi dignidad, escucho mi verdad y camino sin miedo hacia la vida que merezco. Agradezco profundamente la inteligencia de mi corazón, porque me enseña que la culpa crónica no es una brújula sino una alarma desajustada, y yo puedo regularla con presencia, con límites sanos y con decisiones coherentes. Cada día me doy cuenta de que soy libre de elegir una interpretación amorosa de mis experiencias, una lectura compasiva de mis errores y un compromiso real con mis valores. Por eso transformo el peso de la culpa en energía limpia para reparar y avanzar. La vida me muestra que asumir responsabilidad es un acto de amor propio y que humillarme no es necesario. Por eso sostengo mi frente en alto, digo la verdad con respeto y me perdono con madurez. Siento en cada parte de mí que mi poder no nace del castigo sino de la claridad, de la calma, de la honestidad conmigo, y me permito brillar sin pedir disculpas por existir. Gracias por mi capacidad de aprender sin lastimarme, de corregirme sin odiarme, de reconocer mis límites y mis talentos con la misma ternura. Reconozco que hice lo mejor que pude con la conciencia y los recursos que tenía, y con esta comprensión abro espacio a nuevas elecciones que honran mi presente. Declaro que mi historia no me define. Yo la interpreto con compasión y la convierto en un suelo fértil desde el cual florezco. Me doy permiso para dejar caer de mis hombros los relatos que me encadenan, porque mi cuerpo merece descanso, mi mente merece paz y mi alma merece expansión. Agradezco el valor de mirar de frente mis errores, sin dramatizarlos, sin minimizarlos, con la sabiduría de quien sabe reparar, pedir perdón cuando corresponde y cerrar ciclos con dignidad. Hoy elijo hablarme con respeto,
porque mi voz interna es la arquitectura de mi destino, y decido que esa voz me sostenga y me impulse. Gracias por la sensibilidad que me permite notar cuando la culpa ajena intenta pegarse a mí, y por la fuerza serena con la que la devuelvo a su lugar, diciendo no cuando es no, diciendo basta cuando es basta. Me comprometo a distinguir con precisión la diferencia entre responsabilidad y vergüenza, entre aprendizaje y autocastigo, entre límites amorosos y rigidez inútil. Celebro que cada nueva toma de conciencia abre senderos, ilumina decisiones, y me libera del antiguo hábito de pedirme perdón por respirar. Recuerdo lo esencial: soy una persona valiosa, imperfecta y luminosa, capaz de hacer correcciones sin traicionarme, capaz de amar sin desaparecer. Me permito sostener miradas incómodas sin quebrarme por dentro, porque sé quién soy y confío en la integridad de mis actos presentes. Gracias por la claridad que me habita, porque me dice que culparme no me vuelve mejor, solo me agota, y yo ya no negocio mi energía vital. Afirmo que mi poder verdadero es simple y concreto, es presencia en mi cuerpo, es coherencia en mis palabras, es constancia en mis acciones diarias. Honro el aprendizaje heredado que me nutre, y desactivo con amor los mandatos que me hicieron creer que debía pagar con sufrimiento por cada paso que doy hacia mi felicidad. Me responsabilizo de mis decisiones con firmeza y con cariño, escucho a quien herí si es seguro hacerlo, me ofrezco en reparación concreta cuando corresponde, y suelto el resto que no puedo controlar. Gracias por recordarme que mis límites son actos de amor, no de egoísmo, y que decir no sin culpa es un signo de madurez emocional. Cada respiración profunda me ancla en el presente y limpia la niebla del juicio duro con el que antes me hablaba, por eso respiro y me trato con respeto. Agradezco las capas de mi historia que se ordenan cuando dejo de exigirme perfección, porque la perfección es una ilusión que alimenta la culpa y apaga la creatividad. Hoy escucho mi cuerpo, percibo cuando una emoción me pide pausa, descanso o movimiento, y atiendo esa necesidad sin reproches. Reconozco que ser humano implica equivocarse, y que mi grandeza se expresa en la capacidad de reparar, aprender y seguir con el corazón abierto. Gracias por las personas que me acompañan desde la comprensión, porque su mirada amorosa me refleja la bondad que a veces olvido ver en mí. Elijo rodearme de vínculos que celebran mi crecimiento, que no alimentan la culpa como herramienta de control, y que me invitan a ser cada día más auténtico. Me amo lo suficiente como para no quedarme en lugares donde me mantienen pequeño con reproches constantes, y me acerco a espacios donde mi energía se expande. Gracias por permitirme escuchar mis propias necesidades sin sentirme mal por ello, porque cuidarme es la base desde la que puedo amar de verdad. Declaro que mi autoestima crece al ritmo de mi coherencia diaria, y que no necesito humillarme para demostrar que aprendí. Confío en la vida que se despliega cuando dejo de castigarme, porque mi creatividad despierta y mis decisiones se vuelven nítidas. Agradezco poder mirar a mi niño interior con ternura, decirle que no tiene que cargar con culpas que no entiende, y abrazarlo hasta que su miedo se calme. Comprendo que muchas culpas nacieron de expectativas ajenas, por eso devuelvo con respeto lo que no es mío y recupero mi espacio interno. Sostengo la firmeza de mis límites con suavidad, y esa combinación me vuelve libre y confiable para mí mismo. Gracias por mi habilidad de transformar el remordimiento en acción concreta, en disculpas claras, en cambios observables y en compromiso sostenido. Cada día practico hablar con precisión emocional, para no usar la culpa como moneda de intercambio y sí usar la honestidad como camino. Me declaro listo para dejar de vivir en el pasado, elijo una fuerza serena que opera aquí y ahora, en lo que puedo construir hoy. Honro mis deseos y mi alegría, porque la alegría no es negligencia, es inteligencia del alma que me guía hacia lo que me expande. Gracias por la guía interna que me muestra que merezco segundas oportunidades, que puedo empezar de nuevo las veces que haga falta,
sin arrastrar cadenas invisibles. Integro mis sombras con curiosidad, porque lo que abrazo se transforma, y lo que rechazo desde el juicio se agranda sin sentido. Me dispongo a escuchar con respeto las consecuencias de mis actos, a hacerme cargo desde la adultez, y a dejar de alimentar el ciclo agotador de la culpa y el escape. Agradezco sentir en mis manos la posibilidad de reparar con hechos, porque las acciones alineadas secan la raíz de la culpa y nutren la confianza. Nombro con valentía los pensamientos que me acusan sin pruebas, los observo pasar, y elijo quedarme con las verdades que me fortalecen. Gracias por el discernimiento que separa la crítica útil del ataque interno destructivo. Ya no me maltrato por costumbre, me acompaño con firmeza amorosa. Me libero de juramentos silenciosos que prometían no equivocarme jamás, y acepto que mi humanidad es el terreno fértil de mi sabiduría. Celebro cada pequeño acto de integridad, porque esa suma diaria crea una vida sólida y luminosa, no el látigo del perfeccionismo. Gracias por la calma que llega cuando pongo mi mano en el corazón y me digo, estoy contigo, pase lo que pase, seguimos adelante con amor. Aprendo a recibir elogios sin sentir vergüenza, porque reconocer mi valor no le quita nada a nadie, al contrario, inspira. Me recuerdo que pedir ayuda no es motivo de culpa, es un puente honesto hacia la conexión y el crecimiento compartido. Gracias por el coraje de dejar de complacer por miedo, de decir mi verdad con respeto, de sostener mis decisiones aunque otros no las entiendan. Me siento a salvo en mi propio criterio, y desde esa seguridad tomo decisiones alineadas con mi bienestar, sin justificar en exceso mis elecciones. Agradezco la disciplina que me ayuda a cumplir compromisos reales, y rechazo las autoexigencias que solo buscan castigarme sin construir nada. Me cuido con hábitos que nutren mi mente y mi cuerpo, descanso cuando necesito, me muevo cuando me da vida, alimento mis proyectos con alegría. Gracias por la comprensión de que mi valor es intrínseco, no depende de la aprobación ni de la impecabilidad, y jamás puede ser negociado por culpas pasadas. Acojo con respeto mi historia familiar y elijo cortar con suavidad los hilos de la culpa heredada. Ya no reproduzco el patrón, creo uno nuevo basado en amor y responsabilidad. Me declaro libre para gozar de mis logros sin esperar el golpe correctivo de una culpa imaginaria. Celebro mis avances con gratitud y humildad. Gracias por la intuición que me dice cuando una disculpa viene de la culpa y cuando viene del corazón, y elijo la segunda porque libera y construye confianza. Me permito equivocarme aprendiendo, porque mi mente se vuelve más flexible cuando dejo de exigirme la perfección imposible. Agradezco ver con claridad a que le digo sí con el cuerpo entero, y a que le digo no por amor propio, porque esa honestidad cierra fugas de energía. Me comprometo a dejar atrás los reproches interminables, y a enfocarme en soluciones concretas, conversaciones claras y acuerdos posibles. Gracias por la fortaleza que siento cuando no cedo a la manipulación de la culpa. Ya no acepto ser castigado por elegir mi bienestar. Reconozco que cuidar mis límites me vuelve más generoso, porque doy desde la abundancia y no desde el resentimiento. Agradezco haber aprendido que el silencio culpógeno no resuelve nada. Yo hablo a tiempo, pregunto, aclaro y pongo en palabras lo que necesito. Me afirmo como una persona digna que integra su pasado, no lo niega ni lo romantiza, y que usa su historia como maestra y no como carcelera. Gracias por la flexibilidad mental que me permite actualizar mis creencias, dejar de lado las que me hieren y abrazar las que me fortalecen. Elijo la bondad como método, y esa bondad incluye firmeza, claridad y responsabilidad conmigo y con los demás. Me reconcilio con mis intentos fallidos, los miro con ternura y los honro como parte de mi camino hacia la maestría. Gracias por la paciencia que me doy cuando repito un patrón sin querer, porque puedo corregir con calma y volver a comenzar sin ataques internos.
Celebro cada no que digo a la culpa heredada, porque ese no abre un sí enorme a mi vida presente. Agradezco poder reconocer cuando la culpa busca esconder un miedo, y elijo acercarme a ese miedo con curiosidad amorosa hasta que se disuelva. Honro la necesidad de descanso y de juego, porque sin espacios de gozo la vida se vuelve un trámite y la culpa se multiplica, y yo elijo vivir con plenitud. Gracias por recordarme que la confianza en mí se construye con acciones pequeñas y consistentes, no con promesas vacías ni con reproches. Camino con la cabeza erguida porque mi dignidad no depende de mis aciertos del pasado, depende de la honestidad con la que vivo hoy. Agradezco la lucidez que me da notar cuando me culpo por cosas que no controlo, y me libero de esa carga inútil que enturbia mi ánimo. Me escucho con seriedad cuando mi cuerpo se tensa por una culpa antigua, me abrazo, respiro, nombro la emoción y la dejo ir con respeto. Gracias por la fuerza que nace cuando digo mi verdad de manera simple y sin adornos, porque la simplicidad corta el laberinto de la culpa. Me dispongo a crear relaciones basadas en acuerdos y no en castigos, en reparación y no en humillación, en cariño y no en miedo. Agradezco poder pedir perdón con voz firme y mirada clara, sin arrastrarme, solo reconociendo y asumiendo las consecuencias con nobleza. Me doy permiso de disfrutar mis decisiones correctas y mis aprendizajes valiosos, porque ambas cosas me construyen y merecen celebración. Gracias por la lucidez que me hace ver que la culpa sostenida no protege a nadie, solo intoxica el vínculo conmigo y con los otros, y yo elijo relaciones sanas. Elijo hablar de lo que me pasa antes de saturarme, pido lo que necesito, ofrezco lo que puedo y no prometo lo que no me honra. Agradezco profundamente tener la valentía de sostener la incomodidad de un límite, porque esa incomodidad dura poco y la paz que trae es enorme. Reivindico mi derecho a cambiar de opinión cuando tengo nueva información, sin culparme por haber pensado distinto antes, porque eso se llama madurar. Gracias por la claridad de saber que mi valor no se negocia, y que el amor real no me pide que me culpe para merecer. Reparo en el hecho de que mis aprendizajes se integran mejor cuando me acompaño con respeto, por eso me trato con paciencia activa. Agradezco tener la capacidad de salir de conversaciones que me degradan, de trabajos que me apagan, de hábitos que me lastiman, sin cargar con culpas inducidas. Me ofrezco un trato digno, sostengo una ética interna que me guía, y me reconozco como una persona confiable para mí. Gracias por cada persona que me refleja con claridad cuando me excedo en autoexigencia, porque esa mirada amorosa me recuerda el camino del equilibrio. Me comprometo a cortar con suavidad el hábito de disculparme por existir, y me dedico a aportar desde mi talento con alegría y sin permiso innecesario. Agradezco poder sostener el éxito sin sabotearlo con culpas, porque mi prosperidad también puede ser un servicio al mundo. Entiendo que la culpa no educa, lo que educa es la coherencia y la consecuencia amorosa, por eso elijo la constancia antes que el regaño. Gracias por la conciencia que me permite revisar un error sin hundirme, ajustar con humildad y volver a intentar con confianza. Me animo a celebrar mis virtudes sin explicar demasiado, y a trabajar mis áreas de mejora sin avergonzarme ni esconderme. Agradezco sentir que mi fuerza interior es tranquila, no grita, no castiga, no humilla, me guía con claridad y me sostiene con ternura. Me hablo con sinceridad y con cariño, me doy el crédito cuando cumplo, y me sostengo cuando tropiezo. Gracias por percibir que merezco el placer de estar en paz con mis decisiones, y que esa paz es una elección repetida muchas veces. Reescribo mis narrativas internas tratando a mi yo pasado con compasión, a mi yo presente con respeto y a mi yo futuro con confianza. Agradezco poder mirar una equivocación y decir, esto es información, no es identidad, y desde esa información construyo mejores acciones. Me honro cuando dejo de justificar mi brillo, porque mi luz no lastima a nadie,
solo incomoda a quienes prefieren el control a la libertad. Gracias por el coraje de no responder a la culpa con obediencia ciega, sino con pensamiento crítico y corazón abierto. Me declaro dueño de mis elecciones, responsable de mis actos y libre de culpas que no conducen a nada, y desde esa libertad me vuelvo más amoroso. Agradezco mi capacidad de poner orden en mi vida con rutinas simples que me fortalecen, porque el orden reduce la ansiedad y apaga discursos culpógenos. Me vuelvo hábil para reconocer cuando una culpa sana me invita a reparar, y cuando una culpa tóxica intenta detener mi expansión, y actúo en consecuencia. Gracias por mostrarme que el amor propio es práctico, es descanso cuando me exijo de más, es movimiento cuando me estanco, es palabra clara cuando me confundo. Reconozco el derecho a no cargar con los sentimientos de otros, y acompaño desde el respeto sin fusionarme ni sacrificar mi paz. Agradezco abrazar la idea de que mi vida es valiosa incluso cuando no produzco, y que el descanso bien elegido es un acto de poder. Brindo a mi corazón la oportunidad de sentirse seguro dentro de mí, y esa seguridad desarma la culpa repetitiva que antes me perseguía. Gracias por enseñarme a sostener el silencio sin interpretarlo como condena, y a pedir claridad cuando la necesito sin miedo a molestar. Me permito dejar en el pasado la necesidad de tener siempre la última palabra, porque la paz importa más que ganar discusiones. Agradezco poder decir, hice esto mal y ahora lo corrijo, sin entrar en monólogos de desprecio hacia mí mismo. Me otorga fuerza la certeza de que cada decisión basada en amor auténtico me aleja de la culpa innecesaria y me acerca a una vida real. Gracias por comprender que merezco ternura, incluso cuando corrijo, porque la ternura no debilita, fortalece y ordena. Pongo atención a las señales de mi cuerpo que me piden aflojar, beber agua, caminar, dormir y obedecerlas sin sentirme culpable por atender lo básico. Agradezco la valentía de despedirme de personas que utilizan la culpa como una herramienta de control, y doy la bienvenida a vínculos donde todos crecemos. Me afirmo capaz de sostener límites en la familia, en el trabajo y en el amor, con claridad y sin resentimientos, porque esa claridad es una forma de cuidado. Gracias por guiarme a distinguir mis responsabilidades reales de las imaginarias, y por darme la sabiduría de ocuparme solo de lo que me corresponde. Me reconozco como alguien que merece satisfacción y serenidad, no castigos eternos por aprendizajes del pasado. Agradezco tener la humildad de pedir guía cuando la necesito y de ofrecer guía cuando alguien la pide, sin superioridad ni vergüenza. Me siento preparado para decidir con calma, porque la calma es un músculo que entreno, y su práctica debilita la culpa impulsiva. Gracias por la serenidad que aparece cuando dejo de explicarme en demasía, y elijo ser claro, concreto y amable. Abandono la rigidez que se disfraza de moral y abrazo una ética viva que incluye el cuidado, la verdad y la flexibilidad. Agradezco sentir que puedo confiar en mí, porque cumplo con lo que digo, y cuando no puedo cumplir aviso y me reubico sin dramáticos reproches. Me trato como trataría a un ser amado que está aprendiendo, con paciencia, con límites y con una mirada que sostiene. Gracias por la lucidez de ver que decir no a la culpa es decir sí a la responsabilidad real, a la creatividad, a la alegría limpia que no pide permiso. Me permito ocupar mi espacio sin disculpas innecesarias, respiro profundo y dejo que mi postura diga que pertenezco aquí. Agradezco cada nueva mañana en la que me elijo con amabilidad, y cada noche en la que suelto el recuento de culpas para abrazar el descanso. Construyo una vida donde el error es maestro, la reparación es posible y la dignidad es innegociable. Gracias por enseñarme que mi verdadero poder está en mi presencia, en mi capacidad de estar, de escuchar, de elegir y de sostener mis decisiones. Me comprometo a nutrir mis dones sin atarme a deudas emocionales, porque mis dones son para compartir,
no para pedir perdón por tenerlos. Agradezco la claridad de saber que puedo empezar de nuevo hoy, sin castigos, con decisión y con amor. Me libero de la costumbre de acusarme por anticipado, y confío en que tengo recursos para responder con madurez a lo que se presente. Gracias por recordarme que mi palabra tiene peso y mi silencio también, y elijo usarlos con intención y no por culpa. Me afirmo como una persona que practica la reparación, no la repetición de castigos, y eso construye confianza en mí y en mis vínculos. Agradezco cada paso pequeño que doy hacia una vida más honesta, porque esos pasos crean un camino sólido y pacífico. Me trato con honestidad cuando digo que ya no volveré a lastimarme con culpas inútiles, y sostengo esa decisión con hábitos y con amor. Gracias por la sabiduría que me enseña a cerrar los ojos, poner una mano en el pecho y otra en el abdomen, y decirme con firmeza amorosa: estoy contigo, seguimos juntos, esto también pasará. Me expando al entender que cada vez que elijo la verdad sobre la culpa, mi energía vital se ordena y mi creatividad florece. Agradezco que mi vida ahora sea un espacio en el que puedo crecer sin latigazos, amar sin miedo y aprender sin vergüenza. Integro que mis límites son puentes hacia mí, no murallas contra el mundo, y los sostengo con respeto y sin culpas. Gracias por poder mirar mi futuro con ilusión tranquila, sabiendo que mi valor no se discute y que mi poder se sostiene en la coherencia. Me perdono por no haber sabido antes lo que hoy sé, y convierto ese perdón en acciones que honran mi presente. Agradezco poder decir basta a la culpa heredada y sí a la libertad elegida, porque nací para vivir despierto y no para pagar deudas invisibles. Me celebro por cada vez que elijo ser honesto en lugar de perfecto, porque la honestidad me humaniza y la perfección me separa. Gracias por mi capacidad de amar sin desaparecer, de corregir sin culpar, de brillar sin disculparme y de vivir con un corazón entero. Me instalo en la certeza de que soy suficiente tal como soy, y desde esa suficiencia elijo aprender, crecer y contribuir. Gracias por seguir mostrándome que cuando dejo ir la culpa, encuentro una fuerza serena, una alegría sólida y un camino verdadero que siempre estuvo dentro de mí. Gracias por confirmarme que mi dignidad no depende de complacer culpas ajenas y que mi verdadero poder crece cuando me trato con respeto. Cuando sostengo decisiones claras y cuando protejo con valentía los límites que le dan forma a mi paz interior. Agradezco profundamente que mi corazón sepa distinguir la voz del aprendizaje de la voz del castigo, porque cada vez que escucho con calma esa diferencia, dejo ir el látigo del perfeccionismo y abrazo la constancia amorosa que construye resultados reales. Cada día me doy cuenta de que soy una persona confiable para mí, porque cumplo lo que prometo con madurez, porque reparo cuando corresponde y porque suelto la necesidad de despreciarme cuando cometo un error. Ya que el desprecio no educa, la claridad sí. Me permito reconocer que el impulso de culparme surgió para protegerme en otros tiempos y que hoy tengo herramientas nuevas, tengo palabras, tengo pausa. Tengo caminos de reparación concreta que dignifican mi proceso y fortalecen mi autoestima. Gracias por guiarme a honrar mi tiempo y mi energía, porque cuando administro con amor mis recursos internos, la culpa pierde poder y mi foco se dirige a crear, a cuidar, a conectar y a decir sí a lo que me expande. Declaro que mis responsabilidades reales son claras y abarcables, y que renuncio a cargar con culpas imaginarias que nacen de expectativas ajenas, de historias viejas o de mandatos que ya no me representan. Agradezco la serenidad que llega cuando respiro profundo y siento mis pies en la tierra, porque la presencia desarma el ruido mental del juicio y me regresa a la acción simple que transforma mi vida. Me doy permiso de aceptar cumplidos sin rebajarlos, de reconocer mis talentos sin vergüenza y de celebrar mis logros sin anticipar castigos invisibles.
ya que la alegría limpia es un derecho y también un acto de responsabilidad conmigo. Gracias por mostrarme que mi poder es elegir con conciencia, no victimizarme ante mis decisiones, abrir conversaciones difíciles con respeto y proteger mi bienestar sin culpas que pretendan torcer mi voluntad. Me comprometo a medir mis avances en coherencia y en paz, no en sacrificios teatrales, porque el drama acumula culpa y la coherencia construye confianza. Agradezco el coraje de mirar a los ojos mis patrones automáticos, de nombrar los pensamientos que me acusan sin fundamento y de sustituirlos por afirmaciones verdaderas que sostienen mi camino sin negar la realidad. Me levanto con la certeza de que no necesito castigarte, querida alma, para aprender algo. Necesito práctica, necesito paciencia, necesito sostener el rumbo y ajustar con humildad cuando haga falta. Gracias por la claridad con la que distingo el reproche interno de la orientación amorosa, porque el segundo me da dirección y el primero solo agota mis ganas de vivir con plenitud. Confío en que mi voz interior se vuelve más nítida cada vez que actúo de acuerdo con mis valores, y esa repetición consciente desmantela el hábito de culparme por existir, por sentir, por cambiar de opinión o por necesitar descansar. Agradezco poder reconocer que el descanso bien elegido es una forma de respeto profundo, y que culparme por parar solo me roba la energía que luego necesito para crear, para amar y para cumplir lo importante. Me abrazo cuando tropiezo, me animo cuando dudo, me organizo cuando me disperso, y en cada paso elijo la compañía interna que me sostiene en lugar de la vigilancia que me humilla. Gracias por enseñarme a pedir perdón con la frente en alto, con palabras puntuales, con disposición a reparar, y a la vez a no aceptar culpas que no corresponden a mi parte. Porque la responsabilidad compartida se honra con límites claros. Reconozco que elijo relaciones donde el afecto no se negocia con culpas, sino que se ordena con acuerdos, con escucha y con coherencia, porque en ese terreno crece la confianza y florece mi poder sereno. Agradezco tener la valentía de soltar conversaciones en las que me quieren pequeño a fuerza de reproches, y de acercarme a espacios donde mi crecimiento es celebrado y la honestidad es bienvenida. Me digo con firmeza que mi historia pasada no es una condena, es una maestra, y yo soy un estudiante que aprende con dignidad, que integra con compasión y que avanza con determinación. Gracias por recordarme que cuando no sé, puedo decir no sé, cuando me equivoco, puedo rectificar, y cuando necesito, puedo pedir, sin que esas acciones reduzcan mi valor ni me conviertan en culpable por ser humano. Me permito construir rutinas simples que me ordenan, porque el orden reduce el ruido mental y apaga el motor de culpa que se alimenta del caos. Así escribo, camino, descanso, me hidrato, organizo mi día. Y al honrar lo básico dispara mi claridad. Agradezco sentir que mi cuerpo es un aliado y no un campo de batalla, que la tensión me habla, que el dolor me avisa, que el cansancio me guía, y que atender esas señales no es flojera ni culpa, es sabiduría aplicada. Elijo usar mi palabra como puente, no como látigo, y por eso me hablo con precisión, uso verbos claros, digo lo que haré y hago lo que digo, y si algo cambia lo comunico con honestidad, liberándome del teatro de culparme por cambios naturales. Gracias por la inteligencia emocional que crece en mí cuando diferencio la voz del miedo de la voz de la intuición, porque esa distinción me permite decidir sin agotarme en bucles de reproche. Declaro que corto con suavidad el contrato silencioso de disculparme por ser intenso, sensible, ambicioso o creativo, y que me permito ocupar mi lugar completo sin pedir permisos que nunca fueron necesarios. Agradezco tener presente que el amor propio no me vuelve egoísta, me vuelve responsable, y que desde ese centro puedo amar mejor, puedo dar con alegría y puedo retirarme a tiempo cuando algo ya no honra mi salud emocional. Me responsabilizo de mis errores sin entregarme a la autodestrucción, porque el objetivo no es castigarme, el objetivo es aprender, reparar,
crecer y consolidar una vida en paz. Gracias por recordarme que mi valor no sube ni baja por los aplausos o por los silencios de los demás, y que cuando la culpa intenta manipularme con la amenaza del rechazo, yo vuelvo al centro y me elijo con calma. Me acompaño a revisar mis creencias como quien ordena una biblioteca, separo lo que nutre, suelto lo que hiere, investigo lo que confunde, y en ese proceso mi mente se vuelve un hogar seguro para mis decisiones. Gracias por la lucidez que me permite ver que muchas culpas eran lealtades a dolores antiguos, y que al honrar a quienes amo desde la gratitud y no desde el sacrificio, libero mi energía para crear una historia nueva. Me declaro listo para tomar decisiones basadas en mi bienestar sostenido, incluso si eso decepciona expectativas ajenas, porque decepcionar una expectativa no es traición, es honestidad con mi camino. Agradezco las herramientas que hoy están en mis manos, la respiración consciente que me calma, la escritura que me ordena, el movimiento que me despierta, y las conversaciones maduras que me ayudan a cuidar mis vínculos sin violencia ni culpa. Me doy permiso de disfrutar lo que hago bien sin justificarlo, y de trabajar con paciencia lo que aún estoy aprendiendo, aceptando que el proceso es valioso y merece respeto. Gracias por acercarme a mi niño interior con la ternura que necesitaba, por enseñarme a decirle que no tiene que pagar eternamente por equivocaciones que ocurrieron cuando no teníamos recursos, y por invitarme a ofrecerle ahora seguridad y juego. Elijo cultivar una disciplina amable que me acompañe todos los días, porque la disciplina es amor en acción, y ese amor sostenido disuelve la culpa como la luz disuelve la niebla. Agradezco notar que cuando libero la necesidad de justificar cada movimiento, mi creatividad se expande, mis ideas fluyen y mi energía vital se organiza al servicio de mis sueños concretos. Me comprometo a separar las voces internas que heredan el tono del castigo de las voces que me ofrecen guía, y a darle más espacio a la guía hasta que el castigo pierda volumen y se vuelva irrelevante. Gracias por la sabiduría de comprender que la reparación es un puente y no un infierno, que se hace con pasos claros, con actos posibles, con tiempos realistas y con un corazón dispuesto. No con cadenas de culpa que jamás se consideran suficientes. Confirmo que merezco vivir una vida en la que la honestidad y la alegría coexisten, en la que puedo mirar de frente mis sombras sin entregarme a ellas, en la que abrazo mis luces sin minimizarme. Gracias por la fuerza que siento cuando digo no a la manipulación y sí a la claridad, porque esa elección protege mi alma y crea vínculos donde la confianza es la regla y no la excepción. Camino con cuidado y con coraje, sabiendo que la prudencia no es miedo, es sabiduría aplicada, y que el miedo no se disuelve con culpa sino con presencia afectuosa y acción pequeña sostenida. Gracias por permitirme celebrar mis avances sin compararme, porque la comparación alimenta la culpa y apaga mi gratitud, y yo elijo la gratitud como combustible noble de mi camino. Reconozco que hay momentos para hablar y momentos para callar, y que elegir cada uno con conciencia me libra de culpas absurdas por no haber dicho más o por haber dicho de menos. Agradezco mi intuición cuando me recuerda que también puedo retirarme de una conversación que no respeta, que puedo cerrar la puerta con respeto y que eso no me hace malo, me hace claro. Siento en mi pecho la certeza de que mi poder verdadero es silencioso y firme, que no necesita demostraciones ruidosas ni peleas interminables, que se afirma con elecciones constantes alineadas con mi paz. Gracias por enseñarme a leer la culpa como un aviso para revisar, y no como una sentencia de por vida, porque cuando reviso con honestidad aparece la acción sensata que ordena el presente. Me permito relacionarme con el error como con un maestro exigente pero justo, que me muestra con precisión dónde ajustar, y que se va en paz cuando el ajuste se integra en mi cotidiano. Agradezco haber aprendido a decir, lo siento, sin caer en el pozo de la vergüenza crónica, y a decir, no me corresponde, sin miedo a parecer frío, porque la claridad es una forma de amor.
Declaro que mis prioridades son nítidas y que no permitiré que la culpa desvíe mi atención de lo esencial, que es cuidar mi salud, mi propósito, mis vínculos genuinos y mi alegría de vivir. Gracias por la humildad que abraza la retroalimentación útil sin azotarme, y por la fortaleza que filtra los juicios que solo buscan control, creando en mí un espacio interno de respeto y evolución. Me reconozco merecedor de descanso, de ternura, de éxito y de satisfacción, y rechazo el viejo acuerdo que exigía pagar un precio de culpa por cada cosa buena que me ocurre. Gracias por recordarme que la abundancia se sostiene mejor cuando suelto la culpa por recibir, porque recibir con alegría me permite dar con generosidad y crear con estabilidad. Afirmo que mi palabra vale y que mi silencio también tiene intención, y que no debo explicarlo todo para ser comprendido, ya que vivo desde la coherencia y esa coherencia se percibe en mis actos. Gracias por la claridad de detectar cuando estoy exagerando una falta por miedo a perder amor, y por la valentía de sostener mi versión honesta sin arrastrarme, confiando en que el amor real no pide humillación. Me vuelvo experto en acompañarme, en regularme con ternura, en elegir a diario la opción que preserva mi integridad en lugar de alimentar narrativas viejas que me encadenan a la culpa. Gracias por hacer evidente que el respeto propio se entrena como un músculo, que se fortalece con cada no bien dicho, con cada sí sentido, con cada límite que sostengo incluso cuando tiemblo un poco. Resuelvo que ya no giraré alrededor del juicio ajeno, y que mi eje será mi ética viva, esa brújula que incluye cuidado, verdad, valentía y flexibilidad para aprender. Gracias por guiarme a transformar el remordimiento en pasos concretos, porque esos pasos silencian la culpa tóxica y convierten el aprendizaje en confianza, y la confianza es la base de decisiones poderosas. Me recuerdo que elijo con quien comparto mi vulnerabilidad, que puedo proteger mi intimidad sin sentir culpa, y que resguardar mi corazón es un acto de amor adulto. Gracias por enseñarme a sostener el éxito sin sabotajes, a permitir que lo bueno se quede, a abrir espacio a la gratitud sin pedirle permiso a las viejas narrativas del sufrimiento obligatorio. Me afirmo capaz de liderar mi vida con amabilidad firme, de decir lo que necesito con respeto y de escuchar lo que el otro necesita sin convertirme en su salvador, porque mi poder no es rescatar. Es poner claridad y amor donde estoy. Gracias por la lucidez que ordena mi mente cuando dejo de justificar mi brillo, porque cuando brillo con respeto invito a otros a hacer lo mismo y la culpa se convierte en un recuerdo que ya no dirige mis pasos. Reconozco que puedo cambiar mis creencias sobre mí, que puedo actualizar mis historias internas, que puedo dejar de definirme por errores de ayer y permitirme nuevos comienzos hoy. Gracias por el alivio que siento cuando recuerdo que no tengo que hacer todo perfecto para merecer descanso, para merecer cariño, para merecer oportunidades, ya que mi valor es intrínseco e innegociable. Me brindo un trato que combine ternura y claridad, y esa mezcla me vuelve confiable, porque sé abrazarme y a la vez decirme la verdad que necesito escuchar para crecer. Gracias por sostenerme en los días en que el viejo guión de la culpa quiere volver, porque ahora tengo herramientas, tengo redes, tengo hábitos que me ayudan a no ofrecerme como blanco al castigo interno. Me dispongo a vivir con una presencia que prioriza lo esencial, a dejar ir el ruido que exige más explicación y a elegir la acción mínima efectiva, que repetida, revoluciona mi destino. Gracias por la confianza que nace cuando me observo cumplir pequeñas promesas conmigo, porque ese cumplimiento alimenta mi autoestima mucho más que cualquier sermón. Honro el coraje de mi versión pasada que sobrevivió a base de culpas y de esfuerzos excesivos, y lo convierto en gratitud, prometiéndole a mi presente una vida con más ligereza y con más verdad. Gracias por recordarme que también puedo reír mientras aprendo, que el humor oportuno suelta la tensión del juicio, y que la alegría es una aliada seria en la construcción de mi poder. Declaro que ya no aceptaré que me silencien con reproches, que responderé con claridad y con límites,
que daré pasos atrás cuando la conversación no sea segura y que volveré a entrar cuando haya respeto. Gracias por acompañarme a reconocer que no soy responsable de las emociones que otros eligen sentir por mis decisiones honestas, y que la empatía no implica renunciar a mí. Me sostengo en un suelo interno firme donde la culpa no opera como moneda de cambio, donde el amor propio dialoga con mi responsabilidad y juntos crean una ética amable y eficaz. Gracias por cada amanecer en el que me elijo sin culpas, por cada tarde en la que sostengo límites con calma, y por cada noche en la que agradezco. Cierro el día y abrazo el descanso sin revisar un expediente interminable de fallas. Elijo hablarme como hablaría a quien más amo, con palabras que elevan, con instrucciones claras y con un tono que inspira, porque el modo en que me hablo define la calidad de mi vida. Gracias por ayudarme a ver que el mundo no se ordena con mi sacrificio culposo, sino con mi presencia plena, que aportar desde el gozo es más sostenible y más honesto que aportar desde la deuda. Me abro a recibir apoyo sin sentir vergüenza, entendiendo que pedir ayuda nos humaniza y que aceptar un abrazo, un consejo o una mano extendida también es un acto de poder. Gracias por enseñarme a identificar la trampa de la autoculpa anticipatoria, esa voz que se adelanta a acusarme antes de actuar, y por darme el valor de callarla con hechos simples y con confianza en mi criterio. Me siento en paz cuando recuerdo que puedo aprender a mi ritmo, que mis procesos no necesitan acelerar para satisfacer expectativas ajenas y que honrar mis tiempos fortalece mi rendimiento genuino. Gracias por mostrarme que el amor adulto no castiga, conversa, no exige perfección, pide presencia, no aplica miedo, ofrece acuerdos, y que yo merezco y ofrezco ese tipo de amor. Me entreno para tolerar la incomodidad del límite sin derretirme en culpa, porque sé que esa incomodidad es pasajera y que la paz que trae dura mucho más. Gracias por mi capacidad de nombrar lo que necesito sin adornos y de escuchar un no sin colapsar, porque esa madurez desactiva el teatro de culpas que antes gobernaba mis vínculos. Me regalo la posibilidad de comenzar cada día desde cero en mi trato conmigo, sin arrastrar condenas antiguas, sin repetirme que debo pagar eternamente por lecciones ya aprendidas. Gracias por recordarme que soy libre de elegir mis fuentes de inspiración y de cerrar la puerta a mensajes que alimentan la vergüenza, porque cuidar mi atención es cuidar mi poder. Me posiciono en una identidad que honra mi integridad, que celebra mi humanidad y que confía en mi capacidad de rectificar cuando es necesario, y desde ahí vivo más ligero. Gracias por la paciencia que me doy cuando una vieja narrativa regresa, porque ya no me ataco por recaer, ahora uso la recaída como señal de ajuste y vuelvo a centrarme con cariño. Me abrazo en silencio cuando el ruido sube, me doy palabras cuando la confusión crece, y me regalo pausa cuando la urgencia de culparme quiere tomar el volante. Gracias por cada sí que le digo a mi bienestar presente, porque ese sí es el acto más práctico de amor propio y el cimiento más sólido de mi verdadero poder. Me reconozco merecedor de nuevas oportunidades sin expedientes interminables, porque he elegido el compromiso con mi crecimiento y ese compromiso se nota en mis acciones repetidas. Gracias por alimentarme con la certeza de que mi valor no se vota, no se negocia, no se plebiscita, se encarna, se cuida y se honra con decisiones diarias alineadas con la vida que quiero. Me ofrezco lealtad a mí mismo, y esa lealtad sana la culpa que nacía de querer gustar a todos, devolviéndome la libertad de gustarme a mí con respeto y con honestidad. Gracias por guiarme a vivir sin excusas largas ni autojuicios breves, con frases claras y con hábitos que hablan por mí, porque el lenguaje y la acción alineados son la forma más limpia de ejercer mi poder. Me permito cerrar etapas con gratitud sin quedar enganchado a los reproches, entregando lo que aprendí y llevándome la paz de haber sido honesto conmigo. Gracias por sostenerme cuando me elijo aunque la vieja voz interna exija penitencia, porque ahora reconozco esa voz y elijo no obedecerla, elijo cuidarme.
Me instalo en un presente donde la culpa no dicta mi agenda, donde la responsabilidad se practica con suavidad eficaz y donde mi fuerza no humilla, acompaña y guía. Gracias por darme el coraje de declarar que vivo desde mi centro, que ya no pago peajes emocionales para merecer amor, que ya no cedo a chantajes de vergüenza, y que mi sí y mi no tienen valor propio. Me libero de expectativas imposibles y abrazo objetivos concretos, medibles, humanos, que se construyen con atención y paciencia, y esa concreción apaga el ruido culpógeno que pide todo o nada. Gracias por enseñarme a celebrar cada victoria pequeña como un ladrillo real de mi futuro, porque esa celebración me recuerda que el camino es ahora y que no necesito postergar la alegría por miedo a la culpa. Me ofrezco integridad cuando nadie me mira, elijo lo que me honra por dentro, organizo mi vida con acciones sencillas y repito esas acciones hasta que mi identidad se alinea con mis valores de forma natural. Gracias por acercarme a amistades que vibran con mi libertad, que no necesitan que me haga pequeño para sentirse cómodas, y por ayudarme a despedir con respeto aquello que ya no se corresponde con mi crecimiento. Confirmo que elijo paz sobre drama, verdad sobre culpa, reparación sobre castigo, y que esa elección se imprime en mi rostro, en mi postura, en mi descanso y en mis relaciones. Gracias por seguir encendiendo en mí una certeza tranquila, esa certeza de que soy valioso, de que puedo aprender sin humillarme, de que puedo amar sin desaparecer y de que mi verdadero poder florece cada vez que suelto la culpa y elijo la coherencia con un corazón despierto. Gracias por recordarme con firmeza amorosa que mi vida se expande cuando dejo de negociar mi paz con culpas heredadas y asumo con claridad mis responsabilidades reales, porque en esa distinción recupero energía. Decido con calma y conecto con el poder simple de hacer lo que me honra. Agradezco profundamente la lucidez con la que ahora puedo mirar mis elecciones sin teatro ni autoflagelo, ya que la honestidad limpia corta los bucles de reproche y convierte cada aprendizaje en un peldaño sólido hacia una versión de mí más serena y más auténtica. Cada día me doy cuenta de que sostener mis límites con respeto no me convierte en alguien duro sino en alguien confiable. Y al mantenerme claro incluso en conversaciones difíciles desactivo la vieja costumbre de culparme por priorizar mi salud emocional. Elijo leer la culpa como una señal que me invita a revisar mis actos con objetividad y no como una sentencia que pretende encadenarme. Por eso transformo el impulso de castigarme en pasos concretos de reparación, en ajustes visibles, en conversaciones claras y en hábitos que sostienen mi bienestar. Agradezco tener la valentía de decir que no a los mandatos que me piden pagar con sufrimiento por cada minuto de alegría. Porque al respetar mi gozo sano multiplico mi gratitud y desde allí puedo ofrecer al mundo lo mejor de mí sin agotarme. Me responsabilizo de mis decisiones con una madurez serena, pido disculpas cuando corresponde, escucho el impacto de mis actos si es seguro hacerlo, comprometo cambios observables y suelto el resto que se sale de mi alcance, ya que cargar con culpas ajenas me distrae de lo que sí puedo transformar. Gracias por la claridad que me ayuda a distinguir entre reparar y sacrificarme, porque reparar desde la dignidad construye confianza y sacrificarme por culpa solo erosiona mi autoestima y deforma mis vínculos. Reconozco que mi verdadero poder es silencioso y constante, se nota en mis rutinas, en mi descanso cuidado, en mi forma de hablarme, en la manera en que organizo mi tiempo y en cómo priorizo lo esencial por encima del ruido que busca empujarme a la culpa automática. Agradezco sentir mi cuerpo como un aliado leal, percibir la tensión en los hombros que aparece cuando una vieja narrativa intenta dominar, soltar la mandíbula, aflojar la respiración y volver a la presencia que me permite elegir desde el centro y no desde la inercia del castigo. Me permito ocupar mi lugar completo sin justificaciones innecesarias, mantener mis proyectos con constancia, compartir mis talentos con alegría y recibir reconocimiento sin traducirlo en deuda.
porque el reconocimiento no es una trampa, es un espejo del valor que ya habita en mí. Gracias por enseñarme que yo no soy mis errores, que mis errores son información precisa para ajustar mi rumbo, que la vergüenza crónica no educa y que el cariño firme conmigo sí genera cambios sostenibles. Declaro cancelado el antiguo contrato de pedirme perdón por existir, y firmo uno nuevo conmigo en el que mi voz interna me habla con claridad, con respeto y con esperanza. Ya que la esperanza en mí mismo es la chispa que enciende la acción coherente. Agradezco la lucidez de detectar cuando una crítica externa solo busca dominar a través de la culpa, y sostengo mi criterio con calma, abierto a la retroalimentación útil y cerrado a la manipulación disfrazada de moral. Me comprometo a cultivar una disciplina amable que alimente mi autoestima, porque cada promesa cumplida conmigo, por pequeña que sea, silencia el coro del reproche y fortalece la certeza de que puedo confiar en mis propias manos. Gracias por acercarme con ternura a mi niño interior, por permitir que lo abrace sin acusaciones, que le explique con paciencia que no necesita cargar con historias que nunca pudo entender, y por invitarlo a jugar para que la inocencia sana humedezca la dureza del juicio. Celebro mi capacidad de elegir pausas reales, de dormir cuando mi cuerpo lo pide, de hidratarme sin sentir vergüenza de atender lo básico, de cancelar compromisos que ceden mis fuerzas y de decirme la verdad sobre lo que hoy puedo sostener, porque esa honestidad me vuelve eficaz y apaga la culpa de no alcanzar estándares imposibles. Gracias por la valentía de salir de lugares donde el reproche es la lengua habitual, de dejar conversaciones que minan mi dignidad y de acercarme a mesas donde la claridad y el cuidado son el idioma principal. Ya que el entorno que elijo es parte de mi autocuidado profundo. Reconozco que no estoy aquí para ganar todos los debates ni para aplacar todos los malestares ajenos con mi sacrificio, estoy aquí para vivir con integridad, para amar sin desaparecer y para ofrecer lo mejor de mí desde una base estable de respeto propio. Agradezco el aprendizaje de diferenciar la culpa sana que me invita a reparar de la culpa tóxica que me quiere inmóvil. Porque al tomar decisiones informadas desde esa distinción me libero de autoacusaciones que nunca terminan y avanzo con pasos medibles que sí construyen. Me declaro dispuesto a cambiar de opinión cuando aparece nueva información y a sostener mi límite cuando alguien pretenda culparme por haber crecido. Ya que crecer implica actualizar acuerdos y reubicar expectativas con respeto. Gracias por la fortaleza que nace cuando organizo mis prioridades, cuando le doy sitio al silencio que ordena, cuando apago el ruido de la comparación y cuando me ofrezco el tiempo real que cada proyecto necesita, sin culparme por no quemar etapas para complacer a nadie. Me acompaño con un lenguaje interno que ilumina en lugar de condenar, que pregunta qué es lo siguiente posible en lugar de por qué no fui perfecto, que apunta a la acción concreta en lugar de sumergirme en listas interminables de faltas. Gracias por recordarme que pedir ayuda es un acto de coraje y no una prueba de culpa, y que al recibir apoyo siembro confianza mutua. Honro el tejido de mis vínculos y multiplico soluciones donde antes solo había reproches estériles. Reivindico mi derecho a celebrar mis avances sin miedo a la envidia ajena, porque mi alegría no le roba nada a nadie y limitarla por culpa sería traicionarme a mí mismo y al propósito que me inspira. Gracias por cada señal de mi intuición que me dice que estoy en el camino correcto cuando mi respiración se suaviza, cuando mi postura se abre, cuando mi mente se aquieta, y por recordarme que ese sosiego no es flojera. Es alineación con mis valores. Me permito cerrar etapas con gratitud, honrar lo aprendido y dar por terminado el hábito de quedarme pagando peajes de vergüenza en historias que ya no me representan. Porque la lealtad a mi crecimiento es mi compromiso más noble. Agradezco la práctica de revisar mis creencias frente al sol de la realidad actual, dejar a un lado las que oscurecen mi autoestima y quedarme con las que probadas en mis actos, elevan mi ética viva y mi bienestar.
Elijo pequeñas acciones que me devuelven poder: ordenar un cajón, responder un mensaje que evitaba, decir un no a tiempo, mover mi cuerpo durante 10 minutos, escribir 3 líneas de claridad. Porque la suma de lo pequeño sostenido vence a la culpa grandilocuente que solo habla y nunca construye. Gracias por reconocer que mi sensibilidad es un recurso y no un defecto, y por enseñarme a protegerla con límites, con descanso y con entornos donde la honestidad afectuosa reemplaza al juicio crónico. Declaro que mi autoestima crece cuando me alineo con mis valores en lo concreto, cuando digo la verdad aunque mi voz tiemble, cuando sostengo acuerdos que elegí con libertad y cuando admito a tiempo que algo cambió para renegociarlo sin dramas. Gracias por la lucidez que me ayuda a no confundir urgencia con importancia, a elegir ritmos sostenibles, a priorizar lo que nutre por encima de lo que solo se ve, y a dejar ir la culpa que me empuja a lucirme en lugar de vivir en coherencia. Me afirmo digno de recibir abundancia sin sentir que debo justificar cada bendición con sacrificios adicionales, porque mi merecimiento no nace de la penitencia. Nace de mi naturaleza valiosa y de mi disposición a aportar desde lo mejor que tengo. Gracias por enseñarme que la compasión hacia mí no compite con la responsabilidad, la potencia, y que cuanto más amorosamente me trato, más fácilmente asumo consecuencias, reparo con hechos y sostengo cambios reales. Reconozco mis avances con precisión, me nombro aquello que hoy hago mejor, me doy crédito por la constancia que antes no tenía. Y uso esa evidencia para debilitar la narración culpógena que insiste en decirme que nunca es suficiente. Gracias por ayudarme a ver que convertir mis límites en un lenguaje claro es más amoroso que quedarme en silencios resentidos, ya que la claridad temprana previene culpas tardías y cuida a todas las partes. Me dispongo a mantener mis espacios vitales ordenados lo suficiente para que mi mente respire y mi energía esté disponible, y cuando el desorden aparezca me trato con paciencia activa. Organizo un poco cada día y celebro la diferencia sin culpas infantiles. Gracias por darme la capacidad de sostener el éxito sin sabotajes, de permitir que lo bueno permanezca, de aceptar oportunidades con alegría, y de rechazar aquellas que exigen mi autoabandono como condición de entrada. Me declaro listo para dejar la hipervigilancia que espera el castigo, y en su lugar practico una confianza sobria que se alimenta de mis hechos presentes. Una confianza que me recuerda que estoy a cargo de cómo me trato aquí y ahora. Gracias por invitarme a reír con suavidad cuando detecto el viejo impulso de inventar faltas inexistentes, porque el humor oportuno afloja el nudo del juicio y me devuelve al espacio real de elección. Elijo nutrir conversaciones donde la verdad se dice sin humillar, donde los acuerdos se revisan cuando la vida cambió y donde la culpa no es herramienta de control, ya que esas conversaciones alimentan vínculos fértiles. Gracias por enseñarme a sostener la mirada cuando afirmo mis límites, a respirar en la incomodidad breve que trae la claridad y a recordar que esa incomodidad es más corta que la culpa interminable de haberme traicionado. Pongo en práctica el perdón a mí mismo como una conducta medible: dormir a mis horas, comer con atención, mover mi cuerpo, pedir claridad, decir a tiempo lo que necesito. Y observo cómo esa conducta desarma la maquinaria que me pedía penitencias teatrales. Gracias por la certeza de que soy capaz de elegir con serenidad incluso bajo presión, porque cuento con principios que me anclan y con el coraje de priorizar mi salud emocional aunque otros no lo comprendan de inmediato. Me reconozco merecedor de ternura cuando me equivoco y de reconocimiento cuando acierto, y me niego a pagar por lo segundo con lo primero como si celebrar implicara una culpa obligatoria. Gracias por ayudarme a despedirme de la comparación que decora su envidia con moral, y a centrarme en mis pasos, en mi ritmo, en mi coherencia, que son los únicos indicadores que realmente ordenan mi destino. Integro con gratitud los límites de mi familia y elijo cortar las lealtades al sufrimiento que ya no sirven, sin rencor y sin culpas,
con un sí decidido a una forma de amar más libre y más responsable. Gracias por sostener mi mano cuando vuelvo a un patrón antiguo, porque ahora elijo verme con curiosidad y ajustar el rumbo, en lugar de hundirme en la culpa que paraliza y repite. Confío en que mi palabra es suficiente cuando es honesta, que no necesito discursos largos para justificar mi bienestar, y que la serenidad con la que vivo hablará más claro que cualquier explicación. Gracias por mostrarme que mi energía está mejor invertida en practicar lo que importa que en explicar por qué merezco hacerlo, y al elegir la práctica sobre la excusa disuelvo la vieja deuda emocional que me ataba. Declaro que hoy conduzco mi vida con una mezcla de firmeza y amabilidad, que rechazo el chantaje del reproche, que escucho la verdad aunque me incomode, y que me ofrezco el respeto que siempre quise recibir. Gracias por abrirme los ojos al hecho de que el futuro se construye con microdecisiones presentes, y que cada sí alineado, cada no a tiempo, cada pausa consciente, cada disculpa sincera y cada límite claro son ladrillos de una paz que no necesita permiso de la culpa para existir. Me abrazo como un compañero leal, me hablo con palabras que me elevan, me trato con una justicia buena que contemple el contexto y honra mi intención, y desde allí mi verdadero poder se vuelve cotidiano, estable y profundamente humano.